Chamai chamajungni chapter close wngkha. Chamai chamajungni hamjangmani secho poronoti tamung wngkha. Hadike salanai moniti kisa kok tei salanai sub junior development officer tei deputy principal officer ni exam ni date taisa reschedule khachikphiuka. Naitok ni norok ani channel no payasa. Chamai chamajungni chapter paithago close wngkha. Chamai bini chamajungno naharliya hinui saka. Bo bini pulani bihikpani tongna hinui gosika. Paithago chamajungno bwsaibo naliya chamaibo naliya. Umur chakarakni hamjangmani poronoti hisabe hamjangmani bwswk mansaimaya kintu ba buibai hamya hwnjaknani simi no manshu. Baksa borok ba bongni tongmung chamungni news no nugui nailaimani tonglaikha tei baksa borok ba hinlaikena nang nungya news no nainani seleka hinui. Tabuk khai tai nungno nangliya chapter purapuri close no wngkha hinui mano. Yang phaising hwnkhe haino hai taisa TTAADC ni hapangni twiwi saklai rwjakphiuka sub junior development officer tei deputy principal officer ni exam ni date tabuk 21/7/2024 se wngsinai hinui. Amo puila 14/7/2024 o wngna tongmani amono cancel khlaiwi tabuk taisa reschedule date khlaiphiuka 21 July 2024 se wngphinai hinui. Hingkhe tini amsa kokbai sawui ang ani video no mamung thaksinai. Norok ani channel o chajakkhaiba like subscribe khaina tapukdi teibo kotal kotal video nainani bagwi.